Om Swastiastu. Rahinané mangkin, Penyuluh Bahasa Bali Kecamatan Denpasar Selatan jaga ngaturang parindikan puisi Bali. Mangan ipun ya Inggih. Yén maosang indik prabot sané marupa tiuk, punika ipun mawiguna yéning ipun mangan. Yén puntul patut sanging. Yén majanten tiuké punika puntul, patut ipun sangihin mangda prasida ipun mangan. Ento patut pisan tulang. Wantah punika sané gumanti patut kaanggén ring angga sarirané. Landep pepinehin. Mangda prasida tajeg pikayunan ida dané sareng sami. Sangihin ban kaweruhan. Tan sios wantah aji kaweruhané sané kaanggén nyangihin. Taler laksanané becik. Sakéwanten, risampuné tajeg pikayunan ida dané sareng sami, punika patut kadasarin antuk laksana sané becik, mangda prasida nemonin karahayuan. Landep. Kenehé tuah landep. Jejehé makada takut manyujuh. Pepinehé suba seken. Tuah landep tetujoné. Kéngkénang jani ban madaya? Nyujuh, nanging tuara bisa. Pajalané marasa peteng. Tindakané karasa baal. Nanging sundihé sampun masunar. Sunaran kaweruhan kapasupati ring pepinehé tur manunggal ring kapatutané. Pamarginé ngruruhin landep. Inggih, wantah asapunika sané prasida katur, dumugi wénten pikenohnyané. Om Santi, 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 Om.